מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לד עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לד עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. ועוד אמר רב לעזער. אין די פריערדיגע משנה האבן מיר געמענט צוויי היתרים וואס רב לעזער זאגט אונז. ערשטנס זאלסטו וויסן, א שפענדל האלץ, וואלט איך געמיינט אפשר דאס איז נאר פאר א סוכה. זאגט ער ניין, קענסט מאכן א toothpick דערפון. נאך א זאך וואלט איך געמיינט okay דאס איז דווקא העלצלעך ביי מיך אינדערהיים, אבער אין מיין גארטן איז דאס מוקצה. זאגט רבי אליעזר ניין, דיין דעת איז אויף דעם אויכעט, און זאלסטו וויסן, זאכן וואס זענען ביי דיך אין חצר איז אזוי ווי ביי דיך אין שטוב. און אויף דעם זאגט מיר יעצט די משנה, ועוד אמר רבי אליעזר, נאך א היתר ווען עס קומט צו מוקצה, זאגט אונז רבי אליעזר. איז רש"י ברענגט שוין ארויס, נארמאל ועוד וואלט נאר געפאסט ווען איך האב א היתר, און יעצט ברענגסטו מיר נאך א היתר גלייך נאכדעם. אבער אונזער משנה האט דאך מפסיק געווען געזאגט מען קען נישט מאכן קיין פייער, נישט ווען איך רייב האלץ אויף האלץ, שטיין אויף שטיין, האקן אויף ערד. איך קען נישט אנצינדן, איך קען נישט הייס מאכן א שטיקל שטיין, שפעטער גיין בראטן אויף דעם. דאס הייסט די משנה האט נישט אפגעהאקט. און יעצט קומסטו מיר זאגן ועוד? און פאר דעם זאגט רש"י, ואומר אני שגירסת המשנה שלא כסדר, אז די סדר דא שטימט נישט אינגאנצן, און באמת טאקע האב איך ערשט געהאט די צוויי היתרים פון רבי אליעזר, און יעצט זאגט די משנה נאך, ועוד, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א היתר פון רבי אליעזר. איז וואס די היתר? זאגט ער אזוי, זאגט רבי אליעזר, כ'וויל דיר געבן נאך א היתר ווען ס'קומט צו מוקצה. יעצט פאר מיר זעהן וואס די היתר איז, לאמיר ערשט פארשטיין ס'איז דא עטליכע סארטן מוקצה. ס'איז דא פירות וואס א מענטש האט אוועקגעלייגט, לאמיר זאגן ער האט אוועקגעלייגט טרויבן, און ער וויל מאכן פון דעם ראזשינקעס. איז למעשה, ס'ליגט שוין דארטן א לאנגע צייט אויפן דאך, ס'איז שוין טרוקן, ס'איז שוין ראזשינקעס, ס'איז אלעס אינגאנצן גרייט. אויף דעם נישט קיין שאלה, אוודאי דאס איז נישט קיין מוקצה. ס'איז א נארמאלע אוכל, און נישט דא קיין שום שאלה נישט אז דאס איז נישט מוקצה. פון די אנדערע זייט האב איך טרויבן וואס איך האב ארויפגעלייגט צו גיין מאכן ראזשינקעס, זענען בכלל נאכנישט גרייט, דאס הייסט ס'איז נישט קיין טרויבן, ס'איז נישט קיין ראזשינקעס, מען קען עס נישט עסן אויף דעם מצב. איז ווייטער דא האלט יעדער איינער אוודאי דאס מוקצה, איך קען גארנישט טון דערמיט איך קען עס נישט עסן. איז אוודאי קען איך נישט קומען זאגן פון דא גיי איך עסן, ס'איז מוקצה, מען קען עס נישט עסן, so אויף דעם העלפט נישט קיין הזמנה. ווען איך האב אבער דא ראזשינקעס וואס איך לייג אוועק, גרוגרות אדער צימוקים, איך לייג עס אוועק, איך וויל עס אויסטריקנען. יעצט דא שטייט מען אין א מצב, ס'איז שוין בעצם טרוקן, ס'איז נאכנישט טרוקן, דאס הייסט ס'דא מענטשן וואס וואלט עס געגעסן אזוי, ס'דא מענטשן וואס וואלט עס נישט געגעסן אזוי. אויף דעם האבן מיר געלערנט אז אזא זאך דארף האבן הזמנה. דאס מוזטו גיין מזמין זיין און זאגן okay, איך ווייס נישט יעדער איינער וואלט עס געגעסן, אבער איך וויל עס יא עסן, פארדעם דארף איך עס מזמין זיין פאר שבת. און אויף דעם זאגט מיר רבי אליעזר זאלסטו וויסן אזוי, ווי אזוי איז מען מזמין אזא זאך? זאגט ער זייער פשוט, עומד אדם על המוקצה, דער מענטש שטייט ביי זיין מוקצה, דאס הייסט ער שטייט דא ביי זיינע פירות, וואס זענען זיי האלבוועגס טרוקן האלבוועגס נישט, מענטשן וואלט עס יא געגעסן, עטליכע נישט, שטייט ער דארטן ערב שבת בשביעית, שטייסטו דארטן ערב שבת, אויף א שמיטה יאר, ואומר דו זאגסט, מכאן אני אוכל למחר, פון דא גיי איך עסן מארגן. דאס הייסט, ער גייט צו זיין פלאץ, און ער זאגט איך ווייס נישט יעדער איינער וואלט געגעסן דא, אבער איך וויל יא עסן, מיט דעם וואס ער זאגט מכאן אני אוכל למחר, ער מוז נישט פונקטליך ווייזן אויף וואס, אויף ווי, אויף ווען, דעם פלאץ דא, פון דא גיי איך נעמען, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן דאס איז גענוג. ווייל איך האלט פון יש ברירה, דאס הייסט אז מארגן ווען איך נעם עס איז דאס הוברר הדבר למפרע אז דאס האב איך געמיינט, און פארדעם ווען איך האב געזאגט מכאן אני אוכל פון דעם פלאץ דא גיי איך נעמען, איז מיר דאס גענוג, און דאס איז מער נישט מוקצה און איך קען עס עסן. ווייסטו מיר פרעגן איין מינוט. okay ווייסטו וואס, ער קומט מארגן, ער נעמט ארויס זיין געטריקענטע זאך אדער האלבוועגס געטריקענט, און ער וויל עס עסן. רבי איד וואס מיט מעשר? האסט שוין געגעבן מעשר? אה איך האב פארגעסן מעשר. שבת געבן מעשר קען ער דאך נישט. און וואס העט העלפן די גאנצע זאך? און פאר דעם לייגט מען צו די משנה, מען רעדט דא בשביעית, אין א שמיטה יאר, אין א שמיטה יאר האב איך נישט קיין שאלה פון תרומות און מעשרות נישט, און פאר דעם קען איך צוגיין, די מינוט וואס איך האב נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, יעצט קען איך עס גיין גלייך עסן. אבער אויב האסטו שטייסט א נארמאלע יאר, ערשטע צווייטע דריטע יאר, דאס הייסט אין א יאר וואס מען דארף געבן תרומות און מעשרות, אפילו אלס מוקצה האסטו נישט קיין פראבלעם, למעשה האסטו יעצט ארויסגענומען, פיין, ביסט נישט עובר אויף מוקצה, אבער קענסט נאך נישט גיין עסן, ווייל מען דארף דאך געבן תרומות און מעשרות. פאר דעם זאגט מען די משנה בשביעית. אבער רש"י לייגט שוין צו, אויב רעדט מען דא אין א פאל וואס האט שוין געגעבן די תרומות און מעשרות פארדעם, וואס נארמאל טוט מען דאס נישט, אבער לאמיר זאגן האט שוין יא געגעבן תרומות און מעשרות, איז אוודאי די זעלבע הלכה. איך קען פשוט צוקומען זאגט רבי אליעזר, מכאן אני אוכל למחר, און דאס איז מיר גענוג. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, נישט דא קיין ברירה. דאס הייסט ווען דו נעמסט דא מארגן, מוזן זיי זיין צוגעגרייטע פירות. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך נישט סתם זאגן, אה, מכאן אני אוכל למחר, פון דא גיי איך נעמען מארגן, דאס גייט נישט. נאר וואס? עד שירשום ויאמר מכאן ועד כאן. ער מוז זיך גיין מאכן א סימן, ער מוז מאכן א מארק, דאס דא גיי איך נעמען, פון דא ביז דא פונקטליך דאס גיי איך נעמען. דאס הייסט איך קען נישט זאגן ברירה, אה, מארגן וועט מען זען און לפי דעם וועט דאס, ניין. דו מוזט גיין פונקטליך זאגן, דאס גיי איך נעמען, דאס גיי איך מאכן, און נישט נאר דאס וואס איך מוז קלאר מציין זיין וואס איך גיי נעמען, דארף מען מאכן א סימן, פון דא ביז דא, דאס האב איך מיר צוגעגרייט, און נאר אויף אזא אופן הייסט עס איך האב דאס מזמין געווען, און אזוי קען איך עס גיין נעמען אויף שבת. תנן התם. האבן מיר געלערנט אין א משנה. איצט כדי קלאר צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש שפאצירט זיך אין זיין פעלד, ס'איז אים געוואקסן תבואה אין ארץ ישראל. יעצט מיר ווייסן ס'איז דא אויף עפעס א stage וועט אנקומען דא א חיוב צו גיין געבן תרומות און מעשרות. יעצט די שאלה איז, ווען הייבט זיך אן דעם חיוב? איז דער מענטש שפאצירט זיך אין זיין פעלד, מען האט יעצט געשניטן זיין תבואה, קלערט ער זיך איין מינוט, מעג איך יעצט נאשן? מעג איך יעצט עסן א קביעות'דיגע סעודה? און אויף דעם זאלסטו וויסן, מדאורייתא קענסטו גיין נאשן, קענסט דיך מאכן א קביעות'דיגע סעודה, ס'איז נאכנישט דא קיין חיוב צו געבן תרומות און מעשרות. פיין. קלערט ער זיך איין מינוט, א stage ווייטער, לאמיר זאגן שוין געווען דא נגמר מלאכתו, מען האט שוין באארבעט די גאנצע תבואה, און יעדע געוויקס האט זיך זיין סארט נגמר מלאכתו, אבער אין דעם פאל שוין געווען נגמר מלאכתו, מען האט שוין געענדיגט די גאנצע procedure, קלערט ער זיך נאכאמאל, okay, יעצט, איז שוין יעצט דא א חיוב צו געבן תרומות און מעשרות, מעג איך נאך עסן דערפון? אויף דעם זאלסטו וויסן מדאורייתא, קענסט גיין עסן אכילת עראי, קענסט גיין עסן אכילת קבע, קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט, ס'איז נאכנישט דא קיין חיוב צו געבן תרומות און מעשרות. נעקסטע stage קומט אן, שוין ראה פני הבית, האט עס אהיימגעברענגט פון פעלד, האט שוין אהיימגעברענגט צו זיך, יעצט זאלסטו וויסן, יעצט איז דא אויף דעם א חיוב צו געבן תרומות און מעשרות, יעצט ווערט עס טבל, און דו מעגסט נישט עסן נישט קיין אכילת עראי און נישט קיין אכילת קבע, יעצט מעגסט שוין בכלל נישט קומען עסן. זענען געקומען רבנן, און רבנן האבן אביסל מער מחמיר געווען. זאגן רבנן אזוי, דו גייסט דאך אויפן פעלד געשניטענע תבואה, איך ווייס די מינוט איז נאכנישט דא קיין חיוב צו געבן תרומות און מעשרות מדאורייתא, און איך ווייס מדאורייתא וואלסטו יעצט געמעגט מאכן א סעודה דא. זאלסט אבער וויסן ניין, מיר לאזן דיך נאר עסן אן אכילת עראי, קיין אכילת קבע דאס מעגסטו נישט עסן, אביסל נאשן דאס מעגסטו, אבער אכילת קבע דאס קענסטו נישט עסן. שוין אדורכגעגאנגען די ערשטע שלב, שוין געווען נגמר מלאכתן, די זעלבע זאך. איך ווייס מדאורייתא וואלסטו געמעגט עסן קבע'דיג, אבער ניין מיר זענען נאר מתיר אכילת עראי און נישט קיין אכילת קבע. גייט ער דורך די נעקסטע stage, האסט שוין אריינגעברענגט ביי זיך אין שטוב, יעצט זאלסטו וויסן מדאורייתא איז שוין דא אויף דעם א חיוב צו געבן תרומות און מעשרות, און אויב אזוי אוודאי קענסט נישט עסן, נישט קיין נאשעריי, נישט קיין אכילת קבע, יעצט קענסטו שוין בכלל מער נישט עסן. ווייל די מינוט וואס איך האב צוויי זאכן וואס זענען געשען, ס'איז נגמר מלאכתו, plus ראה פני הבית, יעצט קומט אן די חיוב מדאורייתא צו גיין געבן תרומות און מעשרות, און פאר דעם יעצט אויף דעם מצב, יעצט קענסטו שוין גארנישט מער גיין עסן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנן התם, האבן מיר געלערנט אין א משנה, תינוקות שטמנו תאנים מערב שבת, קינדער וואס האבן באהאלטן תאנים פייגן אויף ערב שבת, איז די תאנים זענען תאנים, דאס הייסט שוין נגמרה מלאכתו, שוין געענדיגט, ס'איז בעצם נישט דא קיין גרויסע ענדיגן, די תאנה, איך שלעפ עס אראפ פון בוים, ס'איז גרייט צו עסן, און די ערשטע שלב פון נגמר מלאכתו געשעט גלייך. אחוץ טאמער דו האסט עפעס א פלאן צו גיין עפעס מאכן דערמיט, אבער פון יעצטיגע מצב, מ'רעדט דא פון תאנים, זיי זענען נגמר מלאכתן, און די קינדער קלערן ווייסטו וואס, לאמיר דאס אביסל באהאלטן, לאמיר דאס אוועקלייגן פאר שבת. יא זיי זענען נאך נישט ראה פני הבית, אבער נגמר מלאכתן האבן זיי יא, און זיי קלערן איין מינוט, לאמיר דאס אוועק לייגן פאר שבת. און רש"י צייכנט שוין צו, מען לייגט אריין דאס ווארט תינוקות, צו באווייזן זאלסטו וויסן, די קינד טראכט שבת, ביסטו גערעכט, וואלט ער נאר געטראכט, וואלט די קינד גארנישט געקענט אויפטון. נאר היות די קינד האט געטראכט און געטון א פעולה, העלפט דאס טאקע, און איך זאג יעצט די תאנים זענען לכבוד שבת. איז לאמיר א מינוט קלערן. אויב היינט וואלט געווען דאנערשטאג, און זיי נייגן אוועק די תאנים, זיי ווילן אביסל נאשן דערפון. היות דא איז נאר געווארן איין פעולה געמאכט, ס'איז נגמר מלאכתן, אבער ס'איז נאכנישט ראה פני הבית, געזונטהייט, קענסטו עסן אן אכילת עראי, קענסטו גיין נאשן דערפון. נאר יעצט, וויבאלד זיי האבן דאס געמאכט ערב שבת, און קומט יעצט שבת, וויל איך עס גיין עסן, אבער ושכחו ולא עישרו, זיי האבן קיינמאל נישט געגעבן קיין תרומות און מעשרות דערפון. זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי. יעצט גיין אויף שבת עסן, וואלסטו געמיינט יא דו מעגסט עסן אויף שבת, ס'איז דאך נאר נאשן, ס'איז נאר אכילת עראי, ס'פעלט דאך די צווייטע component פון אריינברענגען אין שטוב אריין. אויף דעם זאלסטו וויסן דא ביסטו נישט גערעכט. וויבאלד ס'איז אריינגעקומען שבת, שבת נישט דא אזא זאך איך נאש אויף שבת, אכילת עראי'דיג. יעדע אכילה וואס דו מאכסט אויף שבת איז א קביעות'דיגע זאך, איז א חשוב'ע זאך. און אויב אזוי ווען איך קום דא עסן תאנים, איז נישט דא אזא זאך איך עס עראי'דיג, דו עסט קביעות'דיג, סאו אויף יעצט שבת גיין עסן קביעות'דיג? אוודאי מעג איך נישט. איז פארדעם יעצט קום דא עסן אויף שבת, איז נישט דא קיין שום שאלה נישט, זיי מעג עס נישט עסן אויף שבת. געב יעצט תרומות ומעשרות אויף שבת? ווייסן מעג איך אויך נישט. מתקן, איך קען נישט געבן קיין תרומות ומעשרות אויף שבת. סאו יעצט שבת אליינס נישט דא קיין שאלה נישט, אוודאי קען זיי נישט עסן דערפון. די שאלה איז נאר למוצאי שבת. אויף דעם זאגט מיר די משנה, למוצאי שבת לא יאכלו אלא אם כן עשרו. מוצאי שבת קען זיי אויך נישט עסן, נאר אויב זיי האבן געגעבן תרומות ומעשרות. וועסטו פרעגן אין איין מינוט. מוצאי שבת, איך וויל אביסל נאשן, וואס איז א חילוק דאנערשטאג האב איך געמעגט, פארוואס יעצט מוצאי שבת קען איך נישט? און אויף דעם איז די משנה מחדש א מורא'דיגע זאך. הגם וואס מיר ווייסן, כדי צו קענען האבן א איסור אויף דעם צו עסן, מוז איך האבן צוויי components, איך מוז האבן נגמר מלאכתו plus ראו פני הבית, איז די משנה מחדש אז ס'איז געווען נגמר מלאכתו plus א שבת, איז די שבת אזוי ווי דאס האט צוגעענדיגט די גאנצע זאך און ס'איז געווארן טבל און דו קענסט עס נאר עסן אז מ'גייט געבן תרומות און מעשרות. איי עס האט געפעלט ראו פני הבית? ביסט גערעכט אבער ס'איז אדורך א שבת. ראו פני הבית דארף איך נישט האבן אויב ס'איז דא א שבת. דאס הייסט ווען איך האב נגמר מלאכתו מיט שבת, איז דאס די זעלבע זאך ווי איך האב נגמר מלאכתו ווי ראו פני הבית, ס'איז דא א חיוב טבל אויף דעם, ס'איז דא א חיוב צו געבן תרומות און מעשרות אויף דעם, און דו מעגסט שוין בכלל מער נישט עסן. דאס איז די חידוש פון די משנה, שבת איז אזוי שטארק און זאגט מיר אז דו האסט שוין נגמר מלאכתו, plus א שבת, איז דאס די זעלבע זאך ווי נגמר מלאכתו מיט ראו פני הבית. ותנן נמי, ס'איז דא נאך א משנה. די צווייטע משנה זאגט מיר, המביא תאנים בחצירו לקצות. א מענטש וואס ברענגט אריין אין שטוב אריין, ראו פני הבית, תאנים, ווייטע פייגן, אבער לקצות. ער איז נישט צופרידן מיט די גרייטע מיט די גרייטע פראדוקט וואס ער שלעפט אראפ פון בוים. ער וויל עס באארבעטן, לקצות. ער לייגט עס אין זיך container, ליתר קציעות, עס איז ער וויל עפעס מאכן דערפון. דאס הייסט ס'איז נאכנישט נגמר מלאכתו. יעצט האב איך א שאלה, איך האב דא איין זאך וואס איז געשען, איך האב די ראו פני הבית, אבער פון די אנדערע זייט האב איך נישט נגמר מלאכתו, וואס וועט יעצט זיין די הלכה? אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, א גרינעם דאנערשטאג, בניו ובני ביתו אוכלים מהן עראי ופטורים. אויפן באלעבאס איז דא א שאלה צו מעג ער עסן, ווייל אפשר דורך דעם וואס דו עסט יעצט ווייזטו אז עס איז שוין געענדיגט, אויב אזוי איז דא אפשר אויף דעם א חיוב צו גיין געבן תרומות ומעשרות. אבער די קינדער, וואס זיי קענען דאך נישט איבערטייטשן וואס דאס זאל זיין, דער באלעבאס וויל דאס זאל ווערן קציעות, אויב אזוי זענען די זיי נאך נישט גרייט, קיין נגמר מלאכתו איז נישט געווען דא, אבער ראו פני הבית איז יא דא געווען, האב איך איין component דערפון. פשטות וואלט מען געזאגט, פיין, ס'איז נאר דא איין component, איז נאך נישט דא קיין חיוב צו געבן תרומות און מעשרות, איז דאס נאך נישט טבל, אכילת עראי איז מותר, אכילת קבע איז אסור. און דאס זאגט מיר טאקע די משנה, בניו ובני ביתו, אוכלים מהן עראי, ופטורים, זיי מעגן עסן אכילת עראי, און זענען פטור פון געבן תרומות און מעשרות. היות ס'פעלט דא דער צווייטער component, ס'איז נאר געווען ראו פני הבית, אן אבער נגמר מלאכתו, אויב אזוי איז נאכנישט דא א חיוב תרומות און מעשרות, מעג מען עסן אכילת עראי, אבער נישט קיין אכילת קבע. דאס זענען די צוויי משנה'ס. און אויף דעם פרעגט רבא אזא סארט שאלה. בעא מיניה רבא מרב נחמן, פרעגט רבא אזא שאלה צו רב נחמן. שבת, מהו שתקבע מוקצה למעשר בדבר שלא נגמר מלאכתו? שבת, אונז האבן שוין געלערנט שבת האט א כח. ווען איך האב נגמר מלאכתו plus שבת, איז דאס פונקט אזוי ווי איך האב נגמר מלאכתו plus רואה פני הבית. פרעג איך דיר יעצט וואס איז אבער פארקערט אין די צווייטע פאל, ווען איך האב א פארקערטע פאל, איך האב נישט נגמר מלאכתו, איך האב אבער ראו פני הבית, איז שבת מיט ראו פני הבית אויך אזוי שטארק און זאגן okay יעצט איז דאס געווארן טבל, און יעצט אויף איינמאל מעגסטו שוין מער נישט עסן, אדער זאג איך דאס ניין, ווען איך האב נגמר מלאכתו plus שבת דעמאלס ארבעט עס, דעמאלס ווערט עס טבל, אבער אויב האב איך נאר ראו פני הבית plus שבת, דעמאלס נישט. ווי די גמרא שמועסט עס אויס. מי אמרינן זאג איך דען, כיוון דכתיב וויבאלד די תורה זאגט אונז, וקראת לשבת עונג. שבת האט א געוויסן כח, איך זעה דאך שבת מיינע meals זענען נישט קיין וואכענדיגע סתם נאשעריי, ס'ווערט א קביעות. חוץ דעם אויכעט איז ער קובע, דאס הייסט, ווען איך האב נגמרה מלאכתו plus שבת, ווערט דאס טבל. זאג איך די זעלבע זאך אויכעט אויפן פאל ווען ס'איז מוקצה ס'הייסט ס'איז נאכנישט נגמרה מלאכתו, דאס הייסט איך האב ראו פני הבית plus שבת. זאג איך okay, זאלסטו וויסן ס'איז טבל, דו מעגסט שוין מער נישט עסן. ואפילו בדבר שלא נגמרה מלאכתו, און זאג איך דאס אפילו מיט א זאך ווען איך האב נישט נגמרה מלאכתו. ווייל נארמאל דארף איך דאך האבן נגמרה מלאכתו plus ראו פני הבית. אבער אזוי ווי דו האסט מיר געזאגט ביי נגמרה מלאכתו plus שבת equals טבל, האב איך אפשר א פלאן צו זאגן ראו פני הבית plus שבת איז אויך equals טבל. איי נארמאל ראו פני הבית דארף האבן אויך נגמרה מלאכתו, ביסט גערעכט, אבער שבת איז שטערקער, און פאר דעם שבת מיט ראו פני הבית equals טבל. או דילמא אדער אפשר זאג איך ניין. בדבר שנגמרה מלאכתו קבעה, דווקא אין א פאל ווען איך האב נגמרה מלאכתו, נאר אין אזא פאל זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, plus שבת equals טבל. אבער בדבר שלא נגמרה מלאכתו, אבער אין א פאל וואס איז נישט נגמרה מלאכתו, נאר ראו פני הבית, לא קבעה, איז די שבת נישט גענוג שטארק אויף דעם, ווייל ראו פני הבית איז עפעס א שוואכערע זאך, ווייל דו זעסט דאך אויב ראו פני הבית דארף צוקומען צו נגמרה מלאכתו. און אויב אזוי ווען איך האב ראו פני הבית plus שבת, מיינט עס נישט equals טבל, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן דו קענסט ווייטער עסן עראי'דיג. אמר ליה האט אים געענטפערט, שבת קובעת בין בדבר שנגמרה מלאכתו, בין בדבר שלא נגמרה מלאכתו. זאלסטו וויסן, זאגט ער, ס'מאכט נישט קיין חילוק. נישט קיין חילוק צו ס'איז נגמרה מלאכתו plus שבת, צו ס'איז ראו פני הבית plus שבת. יעדעס מאל ווען איך האב א זאך וואס איך האב אוועקגעלייגט לכבוד שבת, זאלסטו וויסן די שבת מאכט עס געענדיגט, ס'איז קבעה למעשה, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו יעצט מחיוב צו גיין געבן תרומות און מעשרות. מעגסט מער נישט עסן קיין עראי אכילה, מעג מער נישט עסן קיין אכילת קבע, גארנישט מער קען איך נישט עסן דערפון. אמר ליה פרעגט ער אים איין מינוט, ואימא שבת דומיא דחצר, ווער זאגט דיך אז די שבת איז בכח סיי שבת plus נגמרה מלאכתו, סיי שבת plus ראו פני הבית, ווער זאגט דיך דאס? אפשר זאג איך דיר דווקא, דו ווייסט ווען שבת העלפט, ואימא שבת דומיא דחצר, מה חצר אינה קובעת אלא בדבר שנגמרה מלאכתו, אף שבת לא תקבע אלא בדבר שנגמרה מלאכתו. פרעגט אים אזוי, ווער זאגט דיך שבת, אין אזא פאל וואס איך האב נישט נגמרה מלאכתו, אבער איך האב יא ראו פני הבית, העלפט שבת? אפשר נישט, אפשר די שבת נאר די זעלבע כח ווי נגמרה מלאכתו. זעסט דאך אז נגמרה מלאכתו אליינס וואלט קיינמאל נישט געהאלפן אנע אנע זעסט דאך אז ראו פני הבית אליינס איז קיינמאל נישט גענוג שטארק צו מאכן א זאך טבל. נאר די ראו פני הבית מוז אייביג צוקומען צו נגמר מלאכתו. אפשר די שבת די זעלבע זאך. ווען איז צוזאמען מיט נגמר מלאכתו, אה דעמאלס קען ער גיין מאכן טבל. אבער אויב קען ער נאר גיין צוזאמען מיט ראו פני הבית, אפשר איז נישט גענוג שטארק און ער קען נישט מאכן טבל. דאס הייסט, דו ביסט מיר געקומען זאגן שבת העלפט אויף ביידעס, און לכאורה זאגסטו א סברה אין דעם, ניין? נאר איך פארשטיי נישט דיין סברה, דו האסט מיר נישט געזאגט קיין סברה, אבער לכאורה דו קומסט מיט עפעס א סברה. פרעג איך דיר ווער זאגט דיך? אפשר די שבת איז פונקט אזוי ווי ראו פני הבית, אזוי ווי ראו פני הבית אליינס אנע גמר מלאכה קען נישט מאכן טבל, און שבת קען אויך נישט מאכן א טבל ווען ער האט נאר אין קאמפעני פון ראו פני הבית אנע נגמר מלאכתו. אמר ליה האט אים געזאגט, תלמוד ארוך הוא בידינו, זאלסטו וויסן איך האב נישט געגעבן קיין סברה, איך האב נישט געגעבן קיין reasoning, די הלכה איז אזוי, אונז ווייסט מיר די הלכה איז אזוי, שהשבת קובעת בין בדבר שנגמרה מלאכתו, בין בדבר שלא נגמרה מלאכתו. ביסט גערעכט איך האב דיר נישט געגעבן קיין סברות, אבער זאלסטו וויסן תלמוד הוא בידינו, די מינוט וואס איך האב א שבת, איך האב אוועקגעלייגט א פראדאקט פאר שבת, יעצט זאלסטו וויסן שבת איז בכח אים צוצוענדיגן, סיי ווען ער קומט אין קאמפאני מיט נגמר מלאכתו plus שבת, סיי ווען איך האב דא ראו פני הבית plus שבת. די מינוט ווען איך האב אוועקגעלייגט א זאך פאר שבת, זאלסטו וויסן האט ער א חיוב פון טבל, האט א חיוב צו גיין געבן תרומות און מעשרות, און מער מעגסטו נישט עסן, סיי נישט אכילת קבע, סיי נישט אכילת עראי'דיג. אבער ווייטער דאס איז אלעס א זאך וואס איך האב אוועקגעלייגט לכבוד שבת. ווען איך זאל סתם גיין אויף שבת און איך האב סתם געטראפן עפעס און איך וויל גיין נאשן, זאג איך נישט יעצט מוצאי שבת ווייל דו געוואלט גיין נאשן פון דעם, אה יעצט דארפסטו געבן תרומות ומעשרות. ווען איך וויל גיין נאשן אויף שבת זאג איך דיר ניין, שבת איז נישט דא קיין נאשן, ווייל יעדע זאך וואס דו עסט אויף שבת איז אן אכילת קבע. אויב אזוי שבת איז נישט דא אזא מושג איך וויל גיין נאשן, ווייל שבת'דיגע מאכלים, עסן עפעס אויף שבת, וקראת לשבת עונג, ווערט אייביג upgraded צו אכילת קבע, און פאר דעם דאס מעגסטו קיינמאל נישט עסן אויף שבת. נאר מוצאי שבת אויב ס'איז נישט געווען designated פאר שבת, גייסטו ווייטער עסן וואכעדיגע מאכלים, עסטו ווייטער אכילת עראי. אבער די מינוט וואס דו האסט עס designated פאר שבת, חוץ דעם וואס דו ווערסט upgraded יעצט צו אכילת קבע, ווערט עס אויכעט upgraded אז דא געשעהט יעצט די צווייטע component. אדער טאמער ס'איז צוזאמען מיט נגמר מלאכתו פלאס שבת equals טבל, אדער אויך פארקערט אויב ס'איז רואה פני הבית פלאס שבת equals טבל, און פאר דעם זאלסטו וויסן מעגסט נישט עסן. אבער אויב ס'איז א זאך וואס איז קיינמאל נישט designated פאר שבת, נישט ווייל ס'איז דורכגעגאנגען א שבת אויף איינמאל באקומט עס יעצט א נייע דין. אבער א זאך וואס דו האסט יא אוועקגעלייגט איז די שבת בכח צוצוענדיגן די זאך און ס'ווערט יעצט א חיוב טבל אויף דעם, א חיוב צו געבן תרומות ומעשרות, און מער מעגסט נישט עסן סיי נישט אכילת קבע און סיי נישט אכילת עראי.